Ptasia dolina. Mądrość Gawrona. W Ptasiej Dolinie zwykle panował spokój i porządek. Pełne ptaków łąki oraz bujne korony drzew były domem dla wielu zwierząt. Każdy ptak miał swoje zajęcie i wiedział, co robić. Wiosna to okres, kiedy ptaki miały bardzo dużo pracy. Sroki pilnowały, żeby nikt nie zabrał ich skarbów. Modraszka z niezwykłą starannością budowała najpiękniejsze gniazda. Sikorka Bogatka odważnie broniła swoje młode pisklęta, a Jerzyk, najszybszy ptak doliny, patrolował niebo całymi dniami. Czasem nawet ucinając sobie drzemkę w locie. Tylko Gawron czuł się inny, wyobcowany i niezrozumiany. Był duży, czarny i kraczący, a inne ptaki często uważały go za hałaśliwego i zbyt ciekawskiego. Po co nam Gawron? Tylko wszędzie kracze i chodzi własnymi ścieżkami, ćwiergotał pytająco wróbel, przekrzywiając głowę. Co on tak tam całymi dniami dłubie? Zastanawiały się Bogatka z Modraszką, obserwując Gawrona, który grzebał w ziemi na polu, podczas gdy one zbierały smakołyki dla swoich piskląt. Mnie to tam nie interesuje, ja pilnuję swoich błyskotek, dodała sroka, wzruszając skrzydłami. Pewnego majowego dnia nad Ptasią Dolinę nadciągnęła wielka burza. Niebo przysłoniły ciemne chmury, silny wiatr targał drzewami, a ciężkie krople deszczu zaczęły wypełniać gniazda wodą. Ptaki wpadły w panikę. Nasze gniazda, co teraz? Wołała przerażona Modraszka. Sikorka uboga próbowała osłonić swoje pisklęta, ale jej gniazdo drżało pod naporem wiatru. Rudzik rozpaczliwie szukał schronienia, a Jerzyk, przyzwyczajony do silnych podmuchów, próbował unieść się w powietrze, by zobaczyć, gdzie burza jest najsilniejsza. Wszyscy rozglądali się bezradnie. Aż nagle Gawron wzbił się w powietrze i zakrakał. Słuchajcie, nie bójcie się. Jeśli będziemy działać razem, każdy z nas może coś zrobić, by pomóc. Sójka, choć zazwyczaj leniwa, szybko przypomniała sobie, gdzie schowała suche gałązki. Modraszka i Bogatka, mistrzynie budowania gniazd, od razu wzięły się do naprawy tych najbardziej zniszczonych. Jerzyk leciał na zwiady, sprawdzając z bezpiecznej odległości, gdzie burza jest najsilniejsza. Wróbel, który zazwyczaj tylko komentował wydarzenie z boku, tym razem zaczął z całych sił pomagać innym, zbierając małe listki i piórka, aby wysuszyć przemokłe pisklęta. A Gawron miał plan. Dzięki swojej sprytnej naturze zauważył, że w pobliżu rośnie stary, wielki dąb o grubych konarach, który mógł osłonić najmłodsze podloty przed deszczem. Poprowadził ptaki w bezpieczne miejsce. Niektóre ptaki wahały się, ale widząc jego pewność siebie, postanowiły zaufać jego wskazówkom. Sikorka Bogatka przeprowadziła najmłodsze pisklęta, podczas gdy dzięcioł
pomógł wykuć dodatkowe otwory w pniu, by woda nie zbierała się w zagłębieniach. Nawet wróbel, choć zwykle bardziej skory do świergotania niż pracy, przyłączył się do akcji, pomagając w osuszaniu najmniejszych schronień. Kiedy burza minęła, dolina znów była spokojna, a ptaki spojrzały na Gawrona z podziwem. Gawronie, uratowałeś nas, zawołał Rudzik. I nauczyłeś nas, że każdy ma w sobie coś wartościowego, dodała Sikorka Bogatka. Nawet wróbel się przydał, zachichotała Sójka. Wróbel zarumienił się pod piórkami, ale po chwili dumnie nadął pierś. Każdy z nas ma swój talent, powiedział. Od tego dnia Gawron nie czuł się już inny. Czuł się częścią ptasiej doliny, a inne ptaki wiedziały, że różnorodność czyni je silniejszymi.